Mersi ankor enn fwa ozordi pour gard nou randevou avek nou lekip sports. Nou konmans bilten avek nouvel nasyonal. Travay pe entansifye pour ki Sesel i ranport son premye meday olenpik disi par 2028. Se te Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal sa semenn, letan ki ti reponn kestyon manm elekte pour distrik Mont Buxton, Gervais Henry, lo ki zistans pei in arive dan sa demars. Se te Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti premye pour pronons son lekor lo lanbisyon pour Sesel ranport son premye meday olenpik, sa ti pandan son diskour lo Leta Lanasyon lannen pase. E depi sa, bokou lanfaz pe ganny mete pour atenn sa lobzektif, kot an Desanm lannen pase nou ti vwar lansman Road to Paris 2024 ek Road to Los Angeles 2028, kot ti ganny resorti ki Sesel i merit anmenn en meday dan sa de zwe. This medal is coming home. It's just a matter of when. E Mardi dan Lasanble Nasyonal, manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henry, ti anvi ganny en kontrandi lo bann travay ki'n ganny fer ziska ler. Eski Minis pour Spor i kapab donn en kontrandi sa Lasanble lo travay spesifik ki'n fer depi Novanm 2021, letan Sesel ti devwal son plan pour ganny son premye meday olenpik, e ki rezilta sa bann travay ziska la? I annan en gran lentere dan spor an zeneral Sesel, letan i annan en prononsyasyon ki'n ganny fer pour ganny sa premye meday olenpik. Mon mazinen akoz zanmen en Prezidan Sesel in deza fer prononsyasyon lo en tel lakonplisman. Nou'n toultan pe regard zis pa pli lwen ki Commonwealth Games, nou pa'n regarde. E ou a krwar i annan lenerzi pozitiv dan sports ki'n deklanse depi sa prononsyasyon a haute voix. E bann lorganizasyon prive osi, e bann diplomat, in osi konmans donn nou sipor, tel ki progranm lekol segonder Premier League, pa zis pour bann garson, me osi nou'n lans pour bann fiy tou avek lanbasad Britanik. E ansanm, Minister ansanm avek SOCGA, Mr Speaker, in etabli en komite pour kordin lenplimantasyon sa linisyativ pour ranport sa premye meday olenpik. E zot pe travay pour drafte en term referans, sa ki nou dir en TOR an Angle. E bann lasosyasyon sportif in konmans idantifye bann atlet avek zot bann dosye. E zot pe al lo sa progranm byento. Nou pe apros bann lenstitisyon e lorganizasyon enternasyonal pour plas sa bann atlet, lantrener e lezot ankadrer osi dan nou bann demars pour ganny sa meday. E mon ti ava kontan senserman remersye, Mr Speaker, tou dimoun ki pe ede pour akonpli sa misyon, e misyon tre, tre enportan pour nou ganny sa premye meday olenpik. E dan kestyon siplemanter ki ti swiv, Msye Henry ti anvi konnen si Sesel i annan bann lenfrastriktir apropriye ek ase resours imen an term ankadrer pour swiv bann atlet ki kapab ganny idantifye e ki kalite bidze ki zot pe targete anver sa prononsyasyon. La, Sekreter Prensipal pour Sports, Ralph Jean-Louis, ti dir ki zot pe rod kontak avek bann pei zanmi pour nou bann atlet ganny debouseman. Pour nou ariv sa nivo olenpik, nou bezwen pe train ase bokou pli o ki nou fer lokalman. E sanmenm sa rezon ki nou mazinen pour sa premye faz ki nou pe koz 2024, i sa plan ki sa komite ki enkli SOCGA, NSC e osi Departman Sports dan Minister Lazenes ek Lafanmir, nou'n realize e nou pe travay ver sa. Parey Minis in dir, nou'n an kontak ek bann lasosyasyon pour zot idantifye zot bann atlet ki pou al lo sa progranm e ansanm nou'n ganny lalis, nou pe pas lo la avek zot e nou pou fer bann lasosyasyon kot i annan bann pti keksoz ki pa kler oubyen ki nou bezwen klarifikasyon avan ler nou devwal lalis sa bann atlet ki'n ganny mete lo sa progranm pour viz ver sa meday olenpik. Lo son kote, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Jean Larue, in dir ki zot rekonnet ki nou bann fasilite pa lo sa nivo, me travay in konmanse pour amelyor sa. So, letan nou war legzanp, kot letan nou bann atlet in al dan sa bann lenstitisyon aletranze, lakantite erdtan training ki zot in gannyen, kapasite ki zot in gannyen dan sa bann lenstitisyon, zot in retournen avek rezilta. So, nou'n al dan sa direksyon. E dezyenm, an se ki konsern resours imen, nou'n deza fer en pe konversasyon avek bann lenstiti, bann liniversite aletranze, ki zot zot in pare pour anvoy bann coach etranze vin donn nou en koudmen. E la mon kapab dir, dernyen konversasyon ki nou'n annan avek ex-Minister Spor la Kroasi, nou annan zis pour donn zot egzakteman lekel ki nou le. E menm zafer avek la Bulgari, ki zot in dakor pour pran apepre 12 atlet pour met dan zot lenstitisyon. E la Bulgari i enn bann landrwa ki tre, tre bon dan naze atletik. So se sa lapros ki nou pe pran, Onorab. Nou lot size i anmenn nou kot en forum ki ti fer resaman, se atraver linite ki pouvwar dan spor i kapab vin pli solid e par bann soutyen e konnesans ki sak endividi i met ansanm ki kapab ed en pei fer bann gro lakonplisman. Legzanp la ki Sesel pe travay ansanm pour esey ranport en premye meday olenpik. Minis pour Spor, Marie-Céline Zialor, ti dir ki fodre nou travay konman en lekip pour spor Sesel kapab vin pli meyer. Akote sa lespri travay dir kot bann sesyon lantrennman ki pli tar i kapab ed sa atlet avek en determinasyon ou motivasyon i kapab fer en diferans. E dan sa rankont pour anmenn en linite anver en lafors dan spor, tou ti konmans avek en lapriyer sorti kot Levek Fred Chang Tim. Sirtou la i ti dir ki atraver sa lanvi pozitiv i a fer ou kontinyen fer pli byen. Sa pour match of the day. Bon, sa i fer tro gro. Ki nou ti fer, mon ti sanz Larozyer. Dan Dimans apremidi, nou reyini nou tou dan lakwen Tantin. E pandan sa friyapen la, nou foutbol, sa nou boul. Ti napa boul. Ou plis sa friyapen, apre ou tap li, ou fer li maf. Bon, e se sa ki nou ti zwe avek. E ti gou. Ou'n zwe pandan 3 erdtan. E prezan tifi pa ti manke. Tifi ti alinye partou, ti pou vin cheer nou, akoz nou ti serye sa match. E nou priye se ki sa bann non, Bondye Papa, i reprezant National Sports Council, e dan sa forum ozordi ki pe serse. Sete Minis Marie-Céline Zialor ki ti ofisyelman lans sa konferans, kot la i ti met lenportans lo devlopman en lafors anver en linite e siman en lafors dan spor Sesel. Mon vwar sa lenportans kot ti'n desann net parmi nou lapopilasyon, parmi en kantite dimoun kot nou pa ti pe donn lenportans. Mon krwar ti annan lepok, en letan spor Sesel ti vreman a la oter. Apre, pour serten rezon, parey en kantite keksoz, nou pa soutenir, nou pa mentenir. Ou kapab fer nenport keksoz, ariv lo en oter vitman. Be travay, e travay, sa travay ansanm. Se pour ou gard li 365 zour lo sa oter. Sa ki travay prensipal. E ou pa kapab fer ou tousel sa. Fodre sa enn ki ou annan dan spor, sirtou sa atlet, i merit ganny servi o maksimonm avek bann mwayen neseser, avek bi ki ou kapab ede anmenn en diferans dan kalite avek atlet Seselwa. Nou filozofi, nou lapros travay, se bokou, bokou kolaborasyon. Sa ki nou ape fer ozordi, i premye, i definitivman pa dernyen. Nou pou bezwen kontinyen fer bann forum spor e forum pli o nivo ki nou ape fer tou la. E mon ganny lenpresyon ler nou koz lo spor toultan, desann anba, donn lenportans spirityel, tou lenportans sikolozik, lenportans ekonomik, tou sa bann lenportans ki nou bezwen spor. Akoz pou donn li son plas merite. Dan spor, Minis Zialor ti dir ki napa nanryen ki kapab anpes arive, tou i kapab pase si ou annan sa konnesans, sa savwafer, e i touzour an travayan dir ki tou keksoz i kapab pase e siman montre plis progre dan ou spor. Zis kalkile en pti pei, en pti pwen lo map parey Sesel. Ler, pa si, ler nou ganny sa meday olenpik, nou underdog nou. Nou pou fer tou underdog, pa zis Sesel, dan lemonn reve e krwar sa i posib pour zot. Sa i nou responsabilite tou, ler ou ganny en pei parey Sesel, pei beni, ki pa zis pour ou sa, ou bezwen osi anmenn lespwar e lenspirasyon pour lezot, e nou kapab fer li atraver spor. E fodre ki nou match nou parol avek bann aksyon pour nou kapab dir vreman vini, pour nou kapab vin travay ansanm avek kanmarad, pa zis koze, be vini. E sa i premye, mon swete nou a ganny rekomandasyon, nou ava ansanm regarde ki mannyer avek tou bann partener nou vreman anmenn pa zis sa meday Olenpik, be sa semen la, akoz annan ler i pa sa rezilta ki pli enportan. Sa i en laprev kwa ki ou kapab fer, ki ou kapab manifeste avek ou lespri, avek ou nanm ek ou leker. Be sa journey, sa leksperyans, sa lavantir ki ou fer ek kanmarad, parfwa i sa ki pli enportan. Dan nou prosen bilten, nou pou annan ankor reportaz lo sa size. Pour mark lazournen otizm ki ti le 2 Avril, sa lasosyasyon pe fer en fun run sa Sanmdi apartir 3 er apremidi e pou konmans kot Olympic House, Roche Caiman. Tou bann ki anvi, zot kapab fer en kontribisyon anver konstriksyon sant otizm. Tou le lannen, lasosyasyon Otizm ti kontan fer en fun run, e annen nou fer li le 2 menm, oubyen pandan mwan Avril, me akoz pandemic COVID, nou pa'n kapab fer. So sa lannen, nou'n deside pour nou fer en fun run. I en pti pe diferan avek mannyer nou ti normally fer, kot nou ti fer li kot Stad Popiler. Sa lannen nou pou fer li la lo trail, lo fitness trail, e ansanm ek partnership ek Minister Lazenes ek Lafanmir ek Spor, nou'n join ansanm pour nou kapab fer sa posib. It's entirely a fun run, diferan ek bann lannen avan kot nou pa pe require registration fee, par egzanp. So nou pe envit bann Seselwa ek bann dimoun pour vin join nou, pour nou fer sansibilizasyon lo sa kondisyon otizm li menm. Par kont, si i annan dimoun ki le fer en kontribisyon, nou pou annan nou donation box la. Nou pou konmans la kot Olympic House, ki dan bor Stad Linite. Nou pou konmans 3 er. E i entirely en fun run, nou pe get at least de letour fitness trail ki tonm zis par anba 5 kilomet. E nou pe ankouraz tou bann partisipan pour met en lenz ble pour siport lotizm. E osi, tenm pour lotizm sa lannen i ver enklisivite dan ledikasyon, en keksoz ki nou pe travay for lo la pour en kantite lannen. E any donations ki zot kapab kontribye anver sa sant ki nou pe al lanse an Avril sa lannen, ki pou en center pour bann manrmay, pa zis otizm, me osi special needs ki bezwen en pe plis lasistans. Alors nou pou welcome okenn led ki zot kapab ofer. Me par kont, si zot pa kapab, at least si zot kapab vin join nou pour sa zour, nou ti a vreman apresye. Alors, randevou i Roche Caiman sa Sanmdi, si ou enterese al partisip dan sa fun run. Nou kontinyen avek foutbol, kot ozordi dan rankont Premier League pour bann lekip Mahé, i annan Pointe Larue Bazar Brothers ki'n fer match draw 0-0 kont Northern Dynamo. E demen, aksyon foutbol Premier League, Stad Linite pou kontinyen, 5 er edmi, se rankont Saint Michel kont Saint Louis. E touzour demen, lo laplenn Amitié, Praslin, pour bann lekip Inner Island, apartir 4 er apremidi, Light Stars pou zwe kont Revengers. Antretan, dan Beach Soccer League ki'n zwe ozordi dan en match, i annan klib Stormy Taka ki'n perdi kont Real Maldives lo skor 6-5 dan overtime. E aksyon Beach Soccer League i kontinyen demen, 5 er edmi, kot Beach Soccer Arena Roche Caiman, Equator pou zwe kont MLUH apartir 5 er edmi, e 6 er 45 Sunrise pou rankontre One Stone. Fen nou nouvel sport pour ozordi, ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.